희양이 다시 비바 시신 합리 시신 합리 로이 합한다 봐 아무는 매 하는 거 아이 아가들이 다 나팔라 보내봐 jadi haiba program nasi matang nasi dai koi losin nabgi tanja do lojare aduga ai koi hauji ai koi marukta nupani nupini ima indrani na tongan na gift ama tongmi haina yam thambire imana hauji ai koi gi hantak jahi gi yamna UM1 상아바 상치나 거이나 안자가 건것들에 수반이 그냥 방송제가 비바 작고봐 아주부 UM1 체제마다 방제락바 라이라기 안정한 담비에 뭐 뿌야라 점칭다 아주나 비바 작고보기 라이바 하이바 토롱 아치자 양가이 타기 니니 밤마다 닝원 징 작고보지 비바 하나 작고랍니 아주부 니니 밤마다 마야마 거니 aduh UM1 kun gani thoi pamada dum pangthoga lakone kun gatare pangthokpada bu tawda bu koina kawbuda adigi ato palai phamda lura laifam kaya chatlaga pangthokpani kanglai da pangthokpada amukta chawna pangthokpa ngamde amukta sijena pangthokpa ngamde machigi biba ta ko bai tharamde hek tawna bo khonarpada hathu na ngasagi laibaki awonba ma lakpagi charatu natana ngamde 한적기 라이브 짝 아치기 랑롤 아치기 라고 마tamda 아이코이 짰잖아 하이리가 아이코이 아이기 이롤 이에 아이기 이래밖에 잣나비고 그냥 비자 동자가 ngak 채라가 참들가디 아토고 푸르나 아이코이 마이티가 비바 ngamgani 하이버제 아이코이 와칸다 파우제이 아무튼 아하라만 징아비가 낭기나 봇나랑 하는 ngak가도보니 낭기 바운드리 하나 카가도니 낭나 마이테이니 디 하이제라가 마이테이 아무게 잣나비디 ngak가 아이코이 남타람바 비테스kumba 아두kum바 코이 남타람바 바메스kum바기 론다 코이나 땅제라가 레이게도 나티 하이버제 안징나 따따라 ngangami aduna aikoina wa ngangba matamda aigi ironda ngangjaba aikoina thaba ama tawnaba pangboda aigi tawramiba ahanjingna tawramiba adegi laigi matamda tawramba poching ado hangatna UM1 thijillaga haiba piba chako bachi aikoi pangthokjabani handaga kunga tare chubani kunga tare chubuda piba chako bobu thawai hapirakpa khudimak na yaifaba oigani ado ngasi de aigi ipa masa khangba ima masa khangba darkar oirei adugi jamte UM1 nungi obidi ai hore pathokjage ado aigi ipa masa khangba darkar oi aigi ima masa khangba darkar oi asengba piba puthokba darkar oi asengba mama puthokba darkar oi haibadi wakholonde iyan jangdanaba amadi phattaba adugumba tonganba malengi laiba saphum mayamse khoida changdanabagi jamte inarki ojaba liklam amukakte UM1 khong changjabagi matung ina haiba kunga tare suba piba ta ko pangthokjani si hairaga punamakta itinjage